Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Padnijmy twarzą na ziemię, błagajmy Boga ze skruchą, przed sędzią łzy wylewajmy, by Jego gniew się uśmierzył. Tak często, Ojcze najlepszy, grzechami Cię obrażamy, lecz Ty się zmiłuj nad nami i ześlij swe przebaczenie. Bo chociaż bardzo niegodni, jesteśmy Twoim stworzeniem, więc wspomnij na to i pomóż wysławiać życiem Twe imię. Od zła nas wyzwól dawnego, a dobro pomnóż swą łaską i uczyń Tobie miłymi już dziś i w całej wieczności. Niech Tobie w Trójcy jedyny majestat będzie i chwała, a Ty nam udziel owoców zbawczego czasu pokuty. Amen. Ponad szum wód rozległych potężny jesteś, Panie. Świadectwa Twoje bardzo godne są wiary. Pan króluje, oblókł się w majestat. Pan wziął potęgę i nią się przepasał. Tak świat utwierdził, że się nie zachwieje. Twój tron niewzruszony na wieki. Istniejesz od wieków, Boże. Rzeki podnoszą się, Panie. Rzeki swój głos podnoszą. Hucząc podnoszą się rzeki. Ponad szum wód rozległych, od morskich fal mocniejszy. Jest Pan potężny w niebie. Świadectwa Twoje bardzo godne są wiary. Twojemu domowi świętość przystoi. Po wszystkie dni, o Panie, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ponad szum wód rozległych potężny jesteś, Panie. Świadectwa Twoje bardzo godne są wiary. Błogosławcie Pana źródła, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu.
Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba. Pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławcie Pana źródła. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Wychwalajcie Pana, królowie ziemscy i wszystkie narody. Chwalcie Pana z niebios. Chwalcie Go na wysokościach. Chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie. Chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. Chwalcie Go słońce i księżycu. Chwalcie wszystkie gwiazdy świecące. Chwalcie Go nieba najwyższe i wody, które są nad niebem. Niech wychwalają imię Pana, albowiem On rozkazał i powstały, utwierdził je po wszystkie czasy. Nadał im prawo, które nie przeminie. Chwalcie Pana na ziemi. Potwory morskie i wszystkie głębiny, ogniu i gradzie, mgło i śniegu.
gwałtowny huraganie, który pełnisz Jego rozkazy, góry i wszelkie pagórki, drzewa rodzące owoc i wszystkie cedry, dzikie zwierzęta i wszelkie bydło, płazy i ptactwo skrzydlate, królowie ziemscy i wszystkie narody, władcy i wszyscy sędziowie tej ziemi, młodzieńcy i dziewczęta, starcy i dzieci, niech imię Pana wychwalają, bo tylko imię Jego jest wzniosłe, majestat Jego ponad ziemią i niebem. I On pomnaża potęgę swego ludu. Oto pieśń pochwalna wszystkich Jego świętych, synów Izraela, ludu, który jest Mu bliski. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wychwalajcie Pana, królowie ziemscy i wszystkie narody. Ten dzień jest poświęcony Panu, Bogu waszemu. Nie bądźcie smutni i nie płaczcie. Nie bądźcie przygnębieni, bo radość w Panu jest waszą ostoją. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Ty zostałeś umęczony za nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Zburzcie te świątynie, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. To mówił Jezus o świątyni swego ciała. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim,
o wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zburzcie te świątynie, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. To mówił Jezus o świątyni swego ciała. Błogosławmy naszego Odkupiciela, który łaskawie wysłużył nam ten czas zbawienia. Z pokorą zanośmy do Niego nasze prośby. Stwórz w nas, o Panie, nowego ducha. Chryste, nasze życie, Ty zechciałeś, abyśmy przez chrzest zostali pogrzebani z Tobą w śmierci i z Tobą byli wskrzeszeni. Dopomóż nam dzisiaj postępować w nowości życia. Stwórz w nas, o Panie, nowego ducha. Panie, Ty wszystkim dobrze czyniłeś. Spraw, abyśmy troszczyli się o wspólne dobro wszystkich ludzi. Stwórz w nas, o Panie, nowego ducha. Daj, abyśmy zgodnie współpracowali w doczesnej społeczności, a zarazem zdążali do wiecznej Ojczyzny. Stwórz w nas, o Panie, nowego ducha. Chryste, lekarzu ciał i dusz, ulecz rany naszego serca, abyśmy stale korzystali z Twojej pomocy na drodze świętości. Stwórz w nas, o Panie, nowego ducha. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, źródło wszelkiego miłosierdzia i dobroci, Ty nam wskazałeś jako lekarstwo na grzechy post, modlitwę i jałmużnę. Przyjmij nasze pokorne przyznanie się do przewinień, które obciążają nasze sumienia, i podźwignij nas w swoim miłosierdziu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.